Lorai khaina sahos mankha ba? Wansa sorkarni khufia agency guptochor rok sajak, Pradyut Kishore tei bini dol le jibiya, oro Brojolal no jibinai hi kintu sorkarni asa hai. Asa bai se bohai khai tong le, abono porjonto buthuwi Bubagra Pradyut Kishore no Jampuijala, Takarjala borok phunukha, sorkar nwng thwi tongkhe Tiprasa horchang horom thansa wngmani. Chini borok agi sao yongla serkaya, Maharaj phai yonglaya, borokno serkari phunukha hai se, abono Pradyut Kishore hai. Ar Pradyut Kishore sio, bo dino Greater Tipraland ni dabi Delhi thang sanwi nai. Purno Chandra Jamatia, Animesh Debbarma, Komol Koloi, Rajesh Tripura, Chittaranjan Debbarma Delhi thangna khe Tiprasarokno bahai khe mai charinani ADC haphangni bisingtwi a rang sanna thangnani se, je rang IPFT ni MLA montri rok thangwi sanwi ya, tini protek elaka o MDC rokno khus khaio, MLA no khe khus khaiya, montri tongo, montri no khus khaiya, chini bubagra se khus khaio. Chini elaka ki obostha? MLA khe kuno namgondo se khe MDC man se khus khaio. Borok bo kaham bujio, MLA no sai mungsa kam wngya, MDC no sawi no kam wngo. Chwng oro haphango achukmani pore, DWS department theke ang siyang buini elakani kok kwbang saglak. Kulai Champahawar kendro o deep tube well bai mini deep tube well bukhukni kok masa aswk kaiwi tongo chwng tabuk kaitwi. Chini sorkar, rajyo sorkar kwrwi mano. Tang maliya norok bumung khujak kai sarigo ano phone khainai bumung ta khudina ang khuya. Ang khuna thangliya, norok kaham sio. Bini bagwi chwng sana muchungo takhurok dhorjo romdi. Dhorjo emon jinis, chwng dhorjo romwi tonglai mayani bagwino chini Tiprasarok kintu chwng dabi adai khai twibai. Oro kuno Maharajano hamjaknani kok sini ya ble, chwng thangnani kok bo tongo hai se. Kendriyo montri Arjun Munda nar jokhon thangkha, Arjun Munda eto chajak kha chwngno bo sakha, first time, akhe bono Ingraji maya na hwn tongo hai. Kintu Hindi mang sakha ang puila, Hindi saman poro hothat khe bo Ingraji sao. First time from Tripura, from ADC, the ministers have come, I am very happy. Ang bo ang chai thangkha. Ulo bini aroni je PS no ang sakha, Mukherjee babu, আপনার তো বলার উচিত ছিল যে অর্জুন মুন্ডা জি ইংলিশ বলতে পারেন। আরে কেন পারেন না? উনি তো ঝাড়খণ্ডের লোক, উনি ইংলিশ জানেন। Eto chajak kha chwngno borok hwnkha je Arjun Munda bo khoroksa tribal, ebong Arjun Munda bo agi rajyo khaknani andolon khaijakno. Ang puila JMM party se khaio, Jharkhand Mukti Morcha ni ang neta se. Rajyo manman pore se ang BJP habo. Rajyo sanmani kuno hamya ya, rajyo sase sanni sabne bo. Kintu Purno bai ano sao, उतना आसान नहीं है, बहुत कुछ झेलना पड़ता है। Oro machaya wngnai, manwngya wngnai, choba wngnai, jail o klainai, abo thekele kintu kebo rehai manglak, abono kosto sojjo khaino kintu Greater Tipraland chwng sokogwi ma tuknai. Bini bagwi takhukrok, Maharaj Pradyut Kishore chwngno sao chwng bo bai cholible. Agami November ni simi Tripura rajyo o lagatar andolon cholinai sudu Greater Tipraland ni bagwi. Ang sao chini umano boro se sak sasa khe chwla hamya rok den sa mano. Bo chwla hamya rok mandayo aro sak sasa khe miya de andolon khai bo CPM ni tam tam khai gablang siya. A andolon ang sao abono ta kiridi norok. Chini booth committee bo kwrwi, primary committee bo kwrwi, onchol committee bo kwrwi, chini ekta no committee Pradyut Kishore committee. A committee bai se 18 ta seat jini kache. Ha? Kisisan bagwi se te pasta seat jini li aite. Aro Pradyut Kishore committee bai no 2023 o chwng National Party rokno totra bwkhwi dumbo. Chwng oro Greater Tipraland adai khainai. Maharaj nokno sasao. 18 mahina intezar kijiye. Tamba 18 mahina. Bogi Maharaj ki montri chanan bagwi 18 mahina intezar khaidin ba? Je borok helicopter kai bagogo Tripura o, মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব জি, আপনাকে সম্মান দিয়ে বলছি, মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব se helicopter kai gurimani sorkarni rang bai gurio, ekmatro nijeni pocket ni puisa bai helicopter kai gurinai khe Pradyut Kishore Debbarma, tei kebo kwrwi. A borok bo sai tongo, 18 mas bara opekha ta khaidi, norokno ang ekta kichu rinai. Tamni ba bini ekta se chukti wngnai, bini muchungmani, Maharaj ni bo kaisa muchungmani tongo. Kebo montri wngna muchungo, kebo MDC wngna muchungo, EM wngna muchungo. Maharaj ni muchungma khe sudu kaisa no, a muchungma bai no alliance wng mano, a muchungma bai no yar wnglai mano, a muchungma khe Greater Tipraland, aboni kono Maharaj kubui ya khe. Takhukrok, Maharaj bwkha sajago. O 18 jon borok rok nukjagwi chini oro tini TWF ni bwrwi bodol ni president je bobo nirbachon ni thik age no IPFT ni jangan theke bakhlaiwi Maharaj ni boundary o phaio hai se. Joton sio hai se. A janga kisi gang ta kus gang nugo hai se. Bo je jangan theke kogwi phaimani, Rajbari o abo klaijak tak bo hai se. Ang no bini phuru press meet khai bo Sindhu Kanya Debbarma da hnai na Jamatia hwnwi hai se. Within bracket o CGD. A Sindhu Kanya Jamatia tini chwng bai bwrwi mothani leader wngwi tongo. Borok kaham sio hai se. IPFT party Tripura rajyo borokno tamo protishruti rikha, tamo khaikha abo borok se kaham khe sanai hai se. Ang saka ang khe swi musuk khno hai. Kok pairi maya, kok paijakya tabuk chwng sao 4.7 crores rang phaikha aswk bai thakla. Monimesh Debbarma ni kok jodi jonogon Maharaj no logi rikhai, ADC ni logi rikhai, agami 1-1.5 bochor 1000, 2000, 3000 koti taka chwng tubunai. Chwng a lama a lam dong chongwi kam khai. Chwng oro siring tongnai jat borok ya. Chwng daily office aswk khe file laio. File tin chinta khaio, project swnambo. Tini ang Bisramganj o kaisa jaga thangkha. Ano phai khoroksa chini Tipra Mothani phaisao, "Dada, kaisa hostel swnamnani, kaisa government grant naharwi fail wngnai cherai rok bagwi ang hostel swnamnani, brother taratari joma rwdi." Nangkhai donor o nije thangwi joma rwi chwng kaham sio, bo IAS officer rokno sawi ama adai khaina nang chwng kaham sio, chwng Radha Charan ba bini iyarokni ekta phang kok se, wananan kun kok kwrwi. 1200 jon police langnani bagwi chwng bill no taisa place khaikha, government no muitu khairikha, na process already notification rwi chwng chalu khairikha. The date of effectiveness kaisa tongo, ekta bill pass wngkha, kintu bill karjokor chwngno to borok thwngnai, ha? Bongni a